Daagi masxassam. Afrikah eglah miraaciini salaam gersiti Afrikah tacbiteta Afrikiyyun gabataayi pirga geyam faddimta intah tanih tan itiro luy giddoteh tanih tan itiro kinnih tanimi Egilanah Arsi Malakke Afaca Gidah Malak Demmeq Mokonneni siddigem. Cafarra kaakekaay magaala Daddoske konistirakshin biiroy sanat 2010ke kone haytolli gidalaay agad catto luy tewceh tanih tan ike Cafarakaay Mangafarrati mah televizhinikine kattatahtanto kube, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Adxukuy aabbuk suktenim daagi masxasaay daagadda fakotu fanasini gaxeyoh daagulluk sillihtani Idriis Maxamadam. Afrikah eglah miraaciini salaam gersiti Afrikah tacbiteta Afrikiyyun gabataayi firga geytam faddimta intah tanih tan itiro luy diggowteh tanih tan itiro kinnih tanimi Xiggilanah Arsi Malakke Afaca Gidah Malakaay Gifta Demmeq Mokonneni siddigem. Adag barradda fakotuy Cabdulqaadir Cali Diimu nehdayo salam. Afrikal booddah tanih tan tacbitte Afrikiyyun gabata fitga geyta ittah tanih tan madxol diggossam kinnih tanimi Xiggilanah Arsi Malakaay Afaca Gidah Malakah yan Gifta Demmeq Mokonneni caddoysem. Morotonke 2 Afrikah eglakaay taama seltah tanih tan makaadoh malah budah gersehtan daffinala geytimaka yaab abehenih yan Gifta Demmeq Mokonneni salaam cagidaay faddima gita tibbireh geytimtah tanimi kassiisem. Salaam yamaatuh kaadduy gabadde essegel lahayteh tanih tan dagorti inkih gadda gaxsayaanam kaadduy yesxessem. Away Itiyobiyalaay salaam yekkeesittin geysiisehenih yan dalotuy Afrikah tacbi Afrikiyyun gabata fitga geyay intah tanih tan madxoy Afrikah baaroorah madxo kinnimi abinah elle diggowteh tanim kaadduy caddoysam. Itiyobiyaay yekkehenih yan salaam sittin geyke turaacekal adxeddigli edde anekalahay abina geyohuy maxalaka geytimtah tanimke diggoosa geddowaytah tanimi Xiggilanah Arsi Malakaay Afaca Gidah Malakaynih yan Gifta Demmeq Mokonneni caddoysam. Booda sugehenih yan udduuraay tacbi gufehenih yan ummattaha abaanahenin cato sissike gitalaay biyaakiteh adxeh kaadduy gibdaabini maadehenih yan ummatta gufusa geytimaanah yaninimi. Itiyobiyal kaadduy tacbi sugehenih yan waqtih addataay Afrikah baaroorakaay faddimahenih yan cokol geyaka temeeteh tanimi Baan Afrikaanizime gerso aw miraacsenta diggossam kinnih tanimke sarrah kaadduy yamaateh yan jiilih tabtu dhicitah tanih tan abto kinnih tanimi Xiggilanah Arsi Malakaay Afaca Gidah Malakahenih yan Gifta Demmeq Mokonneni caddoysem. Cafarra kaakekaay magaala Daddoske konistirakshin biiroy sanat 2010ke kone haytolli gidalaay agad caddo luy tewceh tanih tan ikiraalo luy andarin xor daabisaanamih taddeerataay taamaka uguto abakaay biiro haddalaay yusukubenih yanin makumke iraawah takkeh tanih tan xorutuy gufne abesiisen. Adag barradda fakotu Idriis Carabu nehdayo salam. Cafarra kaakekaay magaala Daddoske konistirakshin biiroy sanat 2010ke kone haytolli gidahay baaro caddo luy tewceh tanih tan ikraaroyoy andarin xor daabisaanamih sugteh tanik ugut abakaay biiro haddalaay yusukubenih yan kamme iraawo yakken dhacahen xorukoy mayballa elle gersaanehnin taddeeraay gersen. Tama biiro kaadukoy biiro haddalaay yusukubenihnin xorutuy biiro haddah taama binitke baraabar tanih tan sexokah binihnin cibinittey biiro haddalaay yusukubenihnin xorutuy gufne absiisenih sugen. Tama biiro haddalaay yan kammen dhacah silaalo yakken dhacah yan xorutuy gufne abis sugeh yan Cafarra kaakekaay berezidanti maktabkaay saclah yan Gifta Goble Sulle Goble iyyemih milaago kulakalaay tama biiro yabteh tanih tan taamaay faddintah tanih tan taamaay biiro haddal abeenihninke tama biiro yabteh tanih tan taamoomiy gersi biiro xeelallo akkukuy usun abeenihnin taamaay gersi biiro abtam faddintah kalah kaadukuy tama biiro haddalaay faddintah tan tammeceh tan taamoomiy dalootile tekkeh tanimiy yesxessem. Toysa macnaha ah aqduma naargi hakkelle soktennaay. A saacad kaado elle taninna nablehi milaaguk dumaake Milaaguk sarra' innan di'nah aay. Duma mannal sukti hawak mannal taniyanan kaadu barissa inna balen di'nah. Wonna hinna kaadu baaroh abbak dabbahanam laarakake abba fanah kaadu Green Legacy caddol, Itobbe caddol daffih hanaf kan hinkeh naargeh. Toysaay ta hinki cubbit hayteh tanih tan taama akla koggetin tamaay. Macnaha duma guddaafah racak sukte. Wonna kaadu tiddigille tanih tan wambaarit ke baraaba haylandi wonna cideen kaadu mangoh tan elle aabanan di'an gurral musginna macnahaay. Laakin a saaca tannal tan bulleemi kaddam cajaa'ibik tan taama macnahaay. Akkiti abnu aynah inneki abeeneki takkeemi macnah. Niya' teneki yucsubeeneki takken di'in tamedden akak nablen di'inah yaana macnah magaaladda Doske construction biiro caddal tekkeh tanih tan taamakaay. Akkin nublehna wacdi makumuh takkemtani siraawoh yakkihan cooriyani. Wonna hinna kaadu intit carmacaaneh kaadu kalibrufo yanke bicseenintani. Towacdi sideeca inna elle bicseenin nublemi. Osun abeenehnin taama kaadu rakaakaya caddol racteh tan biiro rac caddolu. Fadhihay miraacisah mari ceelallo yakken fadhisintahay. A taama inkik rakaakayak racteh tan biiro ra isi caddolli luftikak beyya haytehi macnaha. Abtan di'itah tanih tan taama kinnim abtoh elle nublehnan biiro teetikinnahay. Magaaladda Dosi ke construction biirohu inni ke president kuti Ibrahim Gacala gadda keenih gacsa cilalo takken di'itah tanih tan taamaay. Fooca fanahay edde yanan fadhisintaay yanan farmoliyo. Rakaakeyakaay magaaladda Doske construction biirokoy ciggiila saclayhan injineer Gocooboy elle caddoyseh yan innalay tama biiroh gasoh addalay guddaafalle sugteh tanih tan arooca saytonnoysakaay tama biiroh taama beenit kaadukoy tanih tan ekraarok ugu tabakaay guddaafalle sugteh tanih tan aroocalay andhanin coodhiyoy maacoh yakken dhaca hiraawoh yakken dhaca aysabikukoy taami tanih naninke tama coodh kaadukoy yoysabu keenih yergeceenik lakalay casbi addakak yammaray kaadukoy cawaleh yanihi keefakaay faddintah tanih tan taama gadhiseenih yaninimi baddacisem. Daalah addala rakaakaya caddo dibuk hinnay federal caddolu cembiseenih yanin Green Legacy ti aroh sugteh tanih tana Green Legacy ti aroh sugte daalah addal kaaduku bucuri abaanah magaala bucuri kaaduku abaanami afkanay Doktor Abiy sinni cembiseh nammah kaaduku ciggiilaakay rakaakay wal tonnah kaaduku ceelalo takkeh tan taamwa bucuri dhayikkek abaanah yanim keekalah kaaduku takken di'intah tanim kaaduk abaanami taama ni rakaake caddol kaaduku takken duudun taamih ceelallo innan di'inah biiro caddol tekkeh tan taamaay. Ni biiro caddolu boodhaay umanna sugteh saakat elle sugeh kalah kaaduku inkinah baxarihi haylanditte elle cambisah sugeenihi badhaabadha tanih tan udduura nadaafatta kee wonnonah tan taamomi biiro addal akka kabaqsunih nan dareefaafi a dareefala program kah heyyacaay design kah badhissaay kah tuuleh innaha gaabosneh dariyu kah gaabosnehi wo gaabosneh nan waayti kalah kaadukuy damoz kah kaddah yanih ammaray gaba dagoh ammaray ni mektabat edde geytima hiyya kee kalah kaaduk nek bukkatehi a waydi elle nubleh innala baadho dagom ciltaamaha rax dagom cilaamaha mangom akak gaabosnan dicinih dagaa raxata mango taama akak takku dicitam nabalu dudineemi sabbataha kaddam kulsaleh tan taamah beena taamah hiyyaanama away ceelallo akak abluqsuneh edden meeteh nangerso kaddama kulsale taamah hiyyaanama. Cafar rakaakeyakaay magaaladda Doske construction biirokoy design ke dhisneena directorate director yan Gifta Amiin Awwalaay temeeteh tanih tan maritteh kaadukoy abeeni sugeenin taamomiki presentation adxehi addafakot dhayyoosek lakalay tama biiroh addalay badhaabadhsa tanih tan ekraaroke designitte ayyaacokoy guddaafalle sugteh tanih tan aroocalay andhanin coodh aysabukukoy faddintah tanih tan taamaay elle tekkeh tanih tan biiro kinnih tanimi kassiisem. A biiroh addala a taama cemmisnaamak foocata sideecanna nabalaya hiyyaanamak sugtennemi cemmo biirok addaka waktil organizationil teeti sugeh yanih yan tacabi mannah yan tacabi wo tacabi digital fanah korsaanamal mannah yanih yan calli fanah genno tohu kiroh kaadullaha gibbiki gidaar addal mannah tan taamomi taaminnan dudunah hiyyaanamak sugtehi wo coodhu sideecanna nubleh hiyyaanama wo hiyyaanam maxaay silaalo takken duddah tan cadha daabisaanamaay der waktil kaadullaha miru taxim cadha miru taxim duddah tanih tana mangon teki abukaadhon teki tonnah tanih tan coodhitteeta der wakti hanaawi abaanamih taama cemmisaanamaay tohu kiroh kaadullah dhayuddur haddal guftan duddah amxari የጓሮ አትክልት kak hiyyaanah yaninimi salaaxan teki qostan teki shunkurtin teki timaatimi kak hiyyaanah yanini yanin coodhu biiroh addal hayyaay tohu kirohu Ciddah aynek gamadulu tu dagoh tanih tani mihrat leeleya ninnah tanih iyyaha kulli nammal sal sidiiḥal sal yaḥeenimih taddeerat culennoh iyyaana mak sugteh. Asaakih cimmut taddeeraya naharsi nammal sal gufteh iyya gommanke salaxay gufteh iyya tu dagoh, gaba dagoh tanih tan mihrat leelah cuyyaay. Toh kiroh kaadullaha 10 program sittannah abbaay sidoḥak kaadullaha abiiro mannah tanih tan milaagut temeeteh milaaguk fooḥat mannah yanih yan ḥaalatal sugteh milaaguk odir kaadullaha mannah tanih tan milaagut uybulleeh iyyaana mala presentation dayyossaay cibinah dayyossaay tohokkalaha inkih tanih tan biiro ḥaddo tanih tan mihrat leelah dayyoosaanamih taddeerak sugteh. Illa ḥabaloy tama Facebookeenih gaba kaleh yan cooriyoy yankammen decah iraawoh yakken decah yanih yaay ta ḥaddo wadbetohoy barak locohoy hanahoy sakaay sugteh tanih tan marittehiy faddintah tanih tan axwaake tama coorkeenih keef akaay tama biiroy cooriyoy Facebookeeni elle yabaluuseenimih taddeerayaay gadisak sugteh tanih yaay mece gurralaay tomurracem. Ninkittiinaane nidadalih caabi intah tanih tan itiroruy rasi kasleey diinabbobti cundaaney talluukuy wakti ḥaalat waksiisaakaay nammayroh gide sugtuwaytah tanih tan walal guduud Samara magaalalaay cemmisen. Adaaguk baarradda fakkooti Maxammad Seeko neh dayyosselem. Ninkittinaney nidadalih caabi intah tanih tan itiroluy cundaaney tallukuy wakti ḥaalat waksiisakaay nammayroh gideh gedsitwah inih yan walal gudguduy cemmisen. Cafar rakaakiyakaay leeda paartikiy ciggiila saclah inih yan giftah Maxammad Axmad elle caddoyssennalaay cundayneyta iyyaanamaay baadhokuy dadalaay baadhokuy caabikinnim yascesseh inih yan giftah Maxammad Axmadaay Itiyoophiyalaay mango udduurah milaagi gedsoosaay tekkeh tanitiy cundaaneyti fayyale gabah asogolla eddeluk sugeh yanimi tannah adcukuy yascassem. Cundaaneyta iyyaanama macna baadhok dadalaay baadhok kaadullaay saka caabi kalah kaadullaay saka muddaciinok kaadu kaadullaay saka naadhagennaha Cafar cundaaneyti fulalih yanih yan lafaluk sugeh saaya cayla diseeni yanih yan wacdi kaadullaay saka mango gabakaka saaya caylat culak miniishiyat barsele caylat kalah wonna wonna yanih yan caylitteti baadhoh caabih wacdina fooḥat geytimak sugte. Kalah kah naadhagennaha Itiyoopiya haddal mango duru milaagi gedsoosaay tekkeh iyya milaagi faylidaay tekkeh iyyat kaadullaay saka cundaaneyti gaba fulale macna. Awa Itiyoopiya yanih yan sedahayti cadadak 110,000 daga yakke yanih yan caylaka karamakak 11 sanata ila 29 fanah geytimah yanih yan cundaaneyti 30 miliyoonuk daga yakke. A cundaaneyti cadada istiraatejik gital mici gital madmaka hayya haynihi dadala fanah murtisso fanah beewayni kaatekkeki tacabik yan macna. A cundaaneyti faddimah yanih yan caagdi dadalala istiraatejik gitala vision gitala mici yanih yan gital yanih yan caylaake loonu yanih diga mici gital micin kaban gital eddiyanti cimeennek dirki enna yanih yan milaagi gedsoosa hadat macna. Fula leh tan gaba macna leh tanimi cundaaneyta. Ta milaagi gabbatitte macna. Annah yanih yan wadba macna haraḥat neh gaḥtuhu a cundaaneyti madma leh yanih yan gitala micin kabanala mici cayli murtisso cayla tikke gadewe kaatekkeki fannah yanih yan milaagi araḥ madaga. Woh ka makka cuuku cundaaneyti a cundaaneyti yayseh yanih yan cayla kinnimi ka makka cuuk tayseh tamabalaay kaadullaay saka sadco yakke dadalahaay kaadullaay saka fakken takkeh tamabaluli macna akah takkenna kinnimi sabbitili nanu fannah nanimi. Cafarakaay adan badix ceeloh missoynah sacalaay diyaaspoorah adoytah inih yan giftah Axmad Gacas elle caddoyseh yaninalaay Cafar inkittinaaney mannal diggosnam kinnim ascassukuy inkittinaane neke faddimtamaay tatreh inih yan 4 sanatih addalaay sugeh yanih yan caalatal geyneh inih yan daliy yascasseh yanimi tannah adcukuy yascassem. Inkittinaane mannal diggoysenno Cafar ummattah taysem inkittinaane kinnimi tatreh yanih yan 4 sanataha nubleh nanin kinnimi sabbataha Cafar ummattah tayseh tanih tan mablata iitasakadduk hinnamay kaaduku iitallih gaḥaka inkittinaane diggosnaamih tiya tanu mangom kah tiyabamaay Cafar ummattah sarrimaanehi maḥaluk gerennoh iyyaanamih tiyata akulsennoh iyyaanama naharak tiyabamaay Cafar ummatta kah taarigeninnaha sidiyaḥa gaaysal geytintah tanih tan ummattaya woysa inkaflinoh inki caadalinoh Hinna amma inki diini leh yanihyan mara kinninohuy. Cafareket geraya, Cafarrel Itoobiya yakkaha, kedommi gacmasi yaxay, rasimi gacmasi yaxa kaadu. Farekke kemaatay kilbatay ilaa nammale fanah takkeh tanihtan baarol geytintah tanihtan Cafaraya, inki madacaddinna, Cafar ummattah lug sugteh tanihtan dinto, mece dinto kinnintas casseh iyyaanama arxem. Cundaaneyta yaanama, milaa gubah tududdah, hinna ammay kaaduku beera, arakaakeya miraaxis tududdah tanihtan cundaaneyta kinnimi, yaarigeenim faddintahay, toh kinnuku, diplomaasi caddolu, Cafar ammay sinan tanihi, arxuk yaaboonu akah duudeenimi, ta miraaxiini, kee hinna ammay kaaduk Cafar ummatta, gabasii tak dabbahayteh inki mogoyteh keemisabbatah temeeteh tanihtan dalutuuh iyyaanama. Cafar rakaakeyakay doolate daddoosih missoynay loosisi abbootanayakah dissinteh tanihtan hadafay araxat haytuhuy taakomeh tanihtan bixitte taggaba kalakay taama fanahay culteh tanimi caddossem. Adag barra dafkooti Axmad Adan nehdayo selem. Rakaakay doolatak doolat daddoosih missoynaanay kee loosisa abbootanay akah dissinteh tanihtan hadafa araxat haytuhuy taakomeh tanihtan bixitte taggaba kalaka taama fan cultu haytah tanimi caddoosen. Rakaakay doolatakay doolat daddoosih missoynaanay kee loosisa abbootanakay sacalah ikniyan Gifta Xasan Dawdoy doolat daddoosih missoynaanay kee loosisa abbootanay tet gubat ractah tanihtan missoynaanay kee barabarseleh tanihtan missoynaanay kee katat kee loosisa abtuhuy taakomeh tanihtan bixitte taggaba kalaka taama fan cultu haytah tanimi caddoosam. Daddos missoynaanay kee loosisa iyyaanama laa wo turgum sinnih kaka wa maggo mara yaarigi wa iyyaana maanatakay. Maxaa iyyaanama wa xabsha falay የመንግስት ልማት ድርጅቶች ተቆጣጣሪ ባለስልጣን iyyaanama. Toh iyyaanama maxay inikiki Cafaraka lee corporation, lee taamah corporation yan. Toh kadda disney nammaaka design kee ቁጥጥር enterprise yan kaddatay. Woh iyyaanama eddo kee low ani baaro kaddal tanimi lee takkay, dahab takkay, hawa takkay tanihtan Cafar baaro kaddal tanihtanimi, sinni tudde'in kee, sinni tuddagoot kee, kalah kaadu rak, sinni digak afah tanim kaadu yiro mara tanfi'in maka ጥናት ani. Eddo dabaana, eddo arax alhaana, lee elle tana raxay, dahab elle tana raxay. Bustu ani gawray kaaduna limaata takku haytahayay. Casbo kaaduna manfactonnala. To eddo abata. Wo program arax alaytahay sara le xabulu, taamala sanan kee kaadu design hina ka daamaana. To enterprise anihi sido xaytuku awa cusubu diseni hin haya Afar Betoch Corporation. Inno andani awa enterprise ani may sara corporation fana gaxele. To iyyaanama maxaa Cafar baaro kaddalat inna haytahtan arwa loosisana. Duma Cafar baaro maggo disnina wo telmakkinna may duma dagom kinni misabbata to xaagida loosisa. Wuhu kalaha magaaloli Ethiopia xaddol, calam xaddolu fayya kaabatana to Betoch Corporation maggo contractor axtaama culsa. Namma haytuku carwa kee carwa xaagida xel taamaka disnina way Samara magaala kaddal takku haytahtana Betoch Limat Enterprise ummatta carwa hikoytinu taallek gidaha taamitaha iyyaanama. Bankite tan enterprise wakatani, ama commerce bankite tani. Banki maa loosisna iyyaanama hinna may. Wo banki cadaalat leh tanihtan taama abak gidaha. Masalaha dacortil Cafar baarolu, tanihtan dacortili banki ani qirancaaf itte tanti fakkeenihi ummatta ifafa baanami. Xaddolu tona sita, ani, xatta genna, maxaa usun business kinni misabbata masalaha Samara magaalak mana wacahiyyan. Maalo legiyan masabbata. Uwa giran nik migenna iyyaana. Wuh inki maxaa nanu kinay bula genna. As emistosnay, akkilah takkin faddintar xuku rakaakay doolata lugga xaka. Yaxini anaf kanatala, xatta ka wo baarolu bankitte ay faffakki magida ka dabsa genna. Doolata daddoosih missoynaanay kee loosisa abbootanay elle dissime hinihan kuktak ogot abakay katat kee loosisa abaanan kee takkeh tanihtan taama maxa xeltan kee doolata yaceh tanihtan ikiraarokoy abbinos maxa xela waksisakay elle dissime hinihan kuktak ogot abakay loosis kee katata abwoon waanah yininimey doolat daddoosih missoynaanay kee loosisa abbootanakay sacalah hinihan Gifta Xasan Dawdoy cagita kabe hinihan yaabalay caddoosam. Sanatta banke koni hu ikraaro yacin Cafar rakaakay doolatay. Ay ikraaro kamukko caka nihi mala carili xeeni henini kuktiyan. A kukti maxaa kee maxaa baa iyyaanama. Anni ha loosisa bi abniso kukti. To kukti le daffe heninala loosisna, faylisna, Mokot tanin tani kaaduna gital keenik hayakaa. Sit talluk heen essereni heenin edduxleni heen taamaa abina lasseemih luusis nanu keenik abnam. Teelanni gutek kaa haraacoy tanna. Eddala ikraaro yaacini, huwa ikraaro boordil dayoota. Boordiki neeffantamaati. Boordi an takkik fanatnik. Kulli taqwaama boordile. Cafar Ma'adin Corporation awa ka hadisenno, beetochu kaaduna tonna hadisenno, awa Cafar waha sorochi tonnaha le boordile, kusac keenik abnanu. Rakaakayi doolate yeece heni han amnisto abina lasseeni keenik wagenno. Sun gillin enterprise kinnon musabbata, wo baajat mi diinan, elle diinan ma wo le maalo. Tirfi le mali, tirfi edde geyaana, ma geyaana, taama raxal keeni gaxta, ma gaxta yaana keeni, ko sakattatna, keen kusaacisna, mokot tanin gital keeni aybul laggenna, muddi muddihi nagay tanih tan kattaatu, enterprise keeni musabbata, maalo talwah tana rax keeni musabbata, keeni kab aggeetimna yaana marxim. Cafar Rakaay Mangaafarrattemaha televizhiiniki kattahtak suktenih tanin daaga magdetiyaaden gersi daagule sitta geenan famma ukraaci. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.